Sa noroboti urasenchira yoboikire no mwancho muregari atutigari tasiri tukerigari gochengera bintu bitwetane na se county ya Nyamira bono ekerense ngima yachengera hitukeriga bosense ya Kenya yachengera hitukeriga korende bintu bitwetana ine nigase skuru yoboroso ya Nyakiore yogotoka himeyensemo ye bunge ya West Mugiranga se county yo ya Nyamira bakoragwamo na aborokiwa abakoro nigo bono bara aho muyega bugo simekemete amono kwena na ebitabu nebitamba byo bocheno go cyasaba n'abanyaruka bakoragwamo na Peterson Mugusu nigo bona aborokiwa abo basabire serikali nene kwena na kigasi cyerigo rirense eri gotanga ubutumeki bw'echinko na kwena kyabone bintu bitwetana ine nkorendwa bire unagotumanya muri Kito Steven Nyariki. Aseri tkoyo gochengere bitonjokana ine nige county ya Nyamira tatu umayaga ase eskuru yoboroso ya Nyakiore mewodi y'abanyamatute bunge ya West Mugrango ime ya Nyamira nigo aborokiwa bakoro basomete eskuru eyo bara umuyega bugosimekemete munenjere ya moyo gochengera litukerio na koirani okoboko ase ya mate Marieta ngoro ku Daniel Kinarongaga igo nkuru ase Kenyoreke Kenya Kiore nande skuru ya Nyakiore Primary School nona somete yonde arumina yororo otwachirega iga unachia arumina ya Nyakiore Primary School abanta bange nkwe babare chi primary abande tubugate chi group chi arumina se chi secondary chi twasomete lakini bono being our primary school it's in our village igo twiranire gocha koras twayitigete na today being a masingira day twaja gusangana abana nestabu abalimu baito na Bible so that tosimekemete chenene na intu twabeira abamo baba skenyeye litukeriri nene lyogusimekemete ne skuru ya itarorekana koba eyengencho na ende korekana buya asiki semi. We have planted trees, more especially flower trees and fruit trees, and as you know fruit trees are good for the good health of the students, and the trees in general they are good for the good health of the environment. Abago kwana ekerekyo bakorawa na Peterson Mugusu oyore neganga yo kuriekero kyo MCS wodi y'abanyamatuta nigo basabire serikali nene okena ni irigo ririe gasi eri okwenekinga nkorenda tore chinsana so gotumeke gasi na gotego tumeka chinko naiwa mongina bwe president ate abana mabenga abantu bateko na chinko egere chinsana chiboro date ko batenga gaki ariyo giri ko lya muikere chigasi kiri batotebete kya 300 batolete na batatu amatemo yo chikona chemete go sebono yekwera bona yuko beteri tuna chemete asenge njonga ntu bwati option so gasi eri ya 300 Mr President wherever you are I told you can just hear me kindly tolete gasi eri ya 300 egato sige kona chemete metekine ekereke kioni go aborokiwa babakoro bena na ebitamba byo bocheno nabo ige bitabu kochia saborokiwa banyakiore munenjire ya moyo koliko kerali tukerio. Life is so good, take care of yourself, work hard in class. Wetani masingira de ye torochege iga ndotate kweni shwanga abana bayito neke goliekeke masingira yobongo bwabo mbuyerete sareka ebinyogu byabukire binge so we want to tell our friends to asometa na barabwega abandi barasi amaruma abandi barasi madawa ya kurevya tocha muto tusaidiane asinge ncho sikyobo gimobo iga then tuacha ko abana chisawadi bali baraiga nko atura abana chisawadi writing materials ne chisawadi chinde ko ba encourage na ko ba motivate na balimu baito eskuru yetegendere. Steven Nyariki Mbunde Nsoko TV Nyamira. Welcome.